Bana mwese muri kuri TV turabona mutsa Jean Pierre Rukundo abashikiriza ibiganiro nizere ko merewe neza. Karibu kuri Facebook turi live mugende mugire subscribe. Karibu kuri na YouTube turi live mugende mugire subscribe naho nyene mwame muronka ibiganiro imisi yose iyo tugiye live cyangwa hari cyo tugira dushikirize. Rero tugiye tuvuga ibintu bikomeye iwacu kenshi bidakunda kuba mugabo muri bino bihugu bisigaye biri no mu mategeko. No kuvuga yuko urashobora gusaba yuko bagukura ku isi. No kuvuga ko uri yahura hama bakagufasha. Umva baragufasha we kuvuga ati je ndagiye jewe nahejeje numva nshaka kugenda barabigufasha ariko hariho amakondition uba utegeza gukurikiza. Hari abantu bafite ingwara zidakira kandi zigeza ahantu nukuvuga ko uba umeze neza mu mutwe iyo ngingo yifata wumva ko umeze neza aho rero baca bagufasha ukagenda n'umuryango ukabibona. Kera vyarafata umwanya munini ariko ubu nibaza mu masaha 48 processus bayaheze urumva baca bagufasha kuva kuri inosi. Hari abantu je maze kwibonera vyabaye bivanye n'akazi nkora. Hanyuma rero ivyo vyarateye amahane kugira abavyemere mugabo baratinda baravyemeza no muri parlement barasinya abashinga amateka baravyemeza mugabo haca haza ikindi cuka kibi kivuga yuko n'abantu bafite ingwara zo mu mutwe bashobora kuzobibafasha mugabo urumva bobo ntibashobora kudesida mugabo nk'umuganga abantu bakadesida yuko uyu muntu akwiye kugenda. Nuvuga ko nuje afise depression nuje afise ibivumvuri bindi mu mutwe arashobora guca avuga ati jewe ni mu nkureho. Rero ako cyumviro cyaraje baravuga ati bakavuga ko n'abana bakiri bato bashobora kubona ko nta kamaro bakadesida yuko babakuraho ariko ivyo vyaragwanije cyane arico gituma no munsi mu mategeko hamaze kuza nimero ushobora guhamagara ukaronka abantu bagufasha kuko ico kintu barakigwanije mugabo kucerekeye abagwaye cyane ukura udakura barashaka gukuramwo ari wewe ubisabye mugabo. Reka twumvirize biri mu cyongereza ndabisubiramo mu kanya. Situation for Canadians who struggle with mental illness. Come March, those patients will be eligible for assisted suicide. The country's medical assistance in dying, also known as the MAID law, was first enacted in 2016, originally intended for people with serious untreatable conditions such as terminal cancer. However, a new provision will now allow people to apply for euthanasia solely on the basis of a mental disorder. And joining us tonight with more is Alex Schadenberg, director of the Euthanasia Prevention Coalition. Alex, welcome. Thank you so much for being with us. I mean, this is really quite shocking. I'm curious, how did MAID go from people with terminal conditions to those with mental health conditions like depression? Well, in fact, Canada is a real prime example of what you would call a slippery slope or fast incremental extensions on euthanasia, because what happened is that the original law was challenged in a court in Quebec, and then a decision came down in 2019 to expand the law. It challenged this terminal illness requirement, but the government itself, though, went the next step and said not only we're going to remove the terminal illness requirement of the law, we're going to add in it mental illness alone and a few other things. And right now, just to make things even worse, they're talking about euthanasia for minors, and they're talking about euthanasia for people who are incompetent. And then recently, the Quebec government, not the Quebec government, the Quebec College of Physicians brought up the issue of infant euthanasia. So everything's... Hey, murumva rero ko bikomeye cyane. Umva bavuga ko bashobora kubikorera abana, bashobora kubikorera abantu hatacu bamaze, mugabo urumva ivyo oye ntivyapashije baravyanse. Rero haraciye haba ibindi vyigwa bisaba yuko hoba nimero abantu bashobora guhamagara kugira bafashwe bagafashwa kuko abiyahura ni benshi si bakenya. Nibaza ko ngaha hariho speed y'ubuzima, hari ibintu byinshi kuko system sociale yo ngaha ntabwo imeze cyo kimwe n'iwacu. Ngaha ntihaba ubishoboye haba ubukomeye surtout ngaha. Rero ntimwibaze yuko ngaha hari muri paradis mugabo urashobora kuhakorera ibintu byiza ukanaharonkera
ubuzima ariko bisaba yuko ubukomeye kuko abantu benshi abagenzi bagenda bagabanuka hanyuma ugasanga n'abantu bari irrité n'abantu bari kuntu bashavura n'ingoga kuko systeme iba yamaze kugufata mugabo nubwo bafise byinshi hano hari ibintu bimwe bimwe babuze hariho ukuryoherwa mu bawe mu mwakuranye kuko ngaha abantu tuvuge nk'ubu uba nko mu Kinindo urashobora kuba mu Kinindo imyaka yawe yose ariko ngaha baguma bimuka suiva akazi suiva inzu nukuvuga ko uguma uyadapta ahantu hose ku bantu bashasha ngaha nta muntu avuze ngo iri nitongo ryanje nzuriraga aha inzuragura uyihejeje urayigurisha ugumugenda baguma bagenda nta numwe aguma ahantu ngo aha ni waje atashema rero kenshi ngaha nta ihari rero ubu rero haje nimero yitwa 988 ubundi 911 ni yindi bahamagara umerewe nabi ari polisi ushaka ubu rero ugomba wumva ugomba kwiyahura ucuhamagara 988 sinzi rero ko bashobora kubigufasha yukuze cyangwa urwaye ingwara ikomeye ariko bayishyizeho kugira abantu ntibashobore gushika kuri iyo point kandi bashobora kuvamo ikintu katwumviritse. Good evening, everyone. For the millions of Canadians who silently struggle with anxiety and depression each and every day, a new 3-digit hotline launched today could mean the difference between life and death. The 988 Suicide Crisis Helpline can receive calls or texts 24 hours a day, 7 days a week, anywhere in the country. Murumva aka nimero jewe numva ari akanimero keza cyane kandi ni wacu birashobora kubaho kuko burya natwe turafise abantu usanga batamerewe neza mapereo bamenshi mugabo ugasanga arahamagaye akeneye ubundi bufasha cyangwa icyo ari cyose mugabo bashizeho inimero hari ibintu bimwe bimenga vyo gabanuka kuko iwacu depression ntituyemera irabaho petete ntifise inguvu mugabo iramara abantu ingwara zikaza tusa abantu ntibaronka ingene barya bibaho mugabo iyi nimero nibaza kwizofasha igahindura nibi bintu basa bariko bariyumvira mugabo kuvyabatama byo byaramaze gufata intumbero. Year 4,500 Canadians take their own lives at among 50. Murabona bavuze ati 4500 ku mwaka abantu barikuraho kandi bari mu myaka 15 na 15 na 34 n'abantu bakiri bato abantu baravuga ko na social media ibifise mu uruhara turabigarukako. 34-year-olds, suicide is now the second leading cause of death in this country. CTV's Heather Butts leads us off with how the lifeline will work. For many Canadians, anxiety and feelings of depression and loneliness can be overwhelming. Al Raimundo was just 13 years old when mental health distress started to take over. I was putting different things into Google, like I want to die. I couldn't find what I should be accessing, and that led me to not access anything and attempt suicide, which landed me in the hospital. But even later in life, Raimundo says it didn't improve, struggling to find the right help when having suicidal thoughts. You're spending so much of your energy just trying to fight to be alive, trying to navigate a crisis system on top of that is almost an impossible feat. But as of today, there's a new network and number making it easier to get support. Canada's new 3-digit number for suicide prevention is up and running. Thank you. Canadian. Murakoze cyane murumva yuko biriko bigenda neza ubu bashizeho iyo nimero reka turabe abantu bakunda kwiyahura abaribo iyi nimero rero wumva umerewe nabi ni kuyihamagara bazogufasha nukuri birafasha cyane kuko 4500 par année ni benshi kuva ku myaka 15 gushika 30 n'imyaka 34 ni mike cyane akaba ari ikintu cya kabiri donc kwiyahura biza ubwa kabiri ku kintu cisha abantu benshi murumva yuko bimeze nabi benshi rero ngo ni abagabo n'abagabo kuko ngo bibagora bigagaza
abagabo burya dushikwa n'ibintu byinshi kuko turigagaza rwose. Surreprésenté dans les statistiques de façon générale, puis particulièrement, j'imagine, en Chaudière-Appalaches? Oui, absolument. 3 décès sur 4, ce sont des décès faits par les hommes. Et qu'est-ce qui explique ça? C'est que les hommes vont souvent, d'une part, utiliser des moyens plus létaux et d'autre part, encore malheureusement, le modèle traditionnel masculin. Un homme, c'est fort, un homme, ça ne demande pas d'aide, un homme, ça règle ses problèmes tout seul. Mais c'est encore très, très présent dans la population masculine, ce qui fait en sorte que ça rend plus difficile la demande d'aide ou d'aller proposer de l'aide à un homme qui est en difficulté. Souvent, un homme ne va pas faire paraître ses émotions également. Donc, ça pourrait expliquer pourquoi les taux de suicide sont plus élevés chez les hommes. Les pensées suicidaires sérieuses sont en hausse. Ça aussi, on retrouve ça dans les statistiques de l'INSPQ. Effectivement, là, par des études populationnelles qui ont été faites là, pendant la pandémie, on constate qu'il y a une légère augmentation de la prévalence des idées suicidaires dans la population. Est-ce que c'est dû spécifiquement à la réalité de la pandémie qui fait en sorte que les gens vivaient plus de difficultés? Peut-être que ça peut expliquer là, une partie de la population. La bonne nouvelle, c'est que les gens vont davantage dans les milieux hospitaliers pour demander de l'aide. Donc, qu'ils aient des idées suicidaires ou qu'ils aient fait des tentatives de suicide, on a vu une augmentation. On a aussi vu une augmentation des demandes d'aide via la ligne téléphonique, via suicide.ca. Donc, les gens connaissent davantage les ressources, vont peut-être être plus amenés à demander de l'aide. Donc, même s'il y a augmentation de la prévalence des idées suicidaires, il n'y a tout de même pas d'augmentation du nombre de décès par suicide, ce qui nous rassure quand même beaucoup. On a parlé des hommes. Un mot en terminant sur les jeunes femmes qu'on dit plus à risque de développer une pensée suicidaire qu'il y a 5 ans. Est-ce que là aussi, la pandémie ou, je ne sais pas, la pression des réseaux sociaux pourrait l'expliquer? Je pense que la pression des réseaux sociaux fait partie de l'explication de cette réalité-là. C'est un phénomène qui n'est pas juste présent au Québec. On observe partout en Occident une augmentation de la détresse chez les femmes et particulièrement les adolescentes. Donc, parmi les hypothèses qui pourraient expliquer cette situation-là, effectivement, la question de la pression de la belle image publique pourrait contribuer à ce niveau de détresse-là. Ben, la discussion qu'on vient d'avoir, elle est importante. Si ça a éveillé certaines pensées ou qu'il y a des gens qui nous regardent présentement et qui ont besoin d'aide, n'hésitez pas. Murumva yuko avuze ati l'apparence ingene abantu dusa ingene dushaka kwerekana ingene abantu dushaka kwerekana ingene umuntu amerewe neza cyangwa ingene umuntu asayangana cyangwa ingene umuryango we umeze neza. Ibi bintu twarinjiye muri comparaison iri public iri kuri réseaux sociaux. No kuvuga yuko ubuzima bw'uriya muntu turabumenya kandi hari aho usanga bijya yerekana bishobora kuba ari byo cyangwa si byo. Naho byo babyo wewe ufise nawe ubwiwawe biragoye yuko ucumuraba hama wumve ko bimeze kuriya. Ubwiza busigaye buri kuri barifotoza ibintu bidasanzwe abantu bagashiraho. No kuri hari igihe vyinfluence d'une façon positive mugabo kenshi bitera ibibazo. Abagabo avuze ati nibo biyahura cyane kuko kenshi ni muri ya mentalite traditionnelle ivuga yuko umuntu w'umugabo niwe kizigenza ntashobora kwihenda ntashobora niwe nyene urugo niwe mutwe w'urugo ibintu byose akabishira mu mutwe hama bikamukuraho kubera atashobora kuvuga. Rero twizere yuko ibyo turiko turababarira mubikonsidera kuko mutabikonsideye ibi bintu bizotumarira abacu bizodutera ingwara nyinshi bizodutuma tutubaka neza. Murabona ngo abantu bavanye umwanya wose kenshi usanga ari akantu kakurimwo ugasanga abantu no mu kuyaga ikiganiro kirimo gutwenza ntibikibaho. Rero tugaruke kuri réseaux sociaux. Les réseaux sociaux surtout ziwacu muri Afrika reka tugende kuba mu bihugu bumva iki kirimi. Nukuri uravye ibintu byipasa kuri réseaux sociaux haba mu Burundi mu Rwanda nukuri nikora tugira imana icyumviro cyo kwiyahura kikaba gifise inguvu nke mugabo muramaze kumva bikorora ku ma etage. Nuvuga ko nibi buraya biriko biraduga kubera réseaux sociaux kubera abantu batukaniraho kubera abantu bica abantu bakihari bakandika ngo rest in peace rest in peace ugasanga umuntu baramwisha atapfuye cyaba gatanga information umuntu bakamudeforma amafoto yiwe bakayadeforma bakamushiraha bakamuvuga ko ibintu cyangwa umuntu akangiriza umuntu icaha kuri internet
ku buryo ni vrai polisi ishijamwo n'abandi bakajamwo muga hari igihe usanga arengeye cyangwa hari igihe usanga n'ivyo ariko aravuga bivuye ku nsaku kuko ata matohoza abirimwo ubuhinga aba yabaye. Ibi bintu rero iwacu abana baramerewe nabi hajya ntabyo mumenya, abana basigaye baraba cyane internet, bivuga yuko dukwiye kuraba neza indero y'abana, dukwiye kuraba natwe dukuze ibyo dushirako kuko ibyo ushizeko ntibizovako n'imyaka burya naho bifuta bashatse kubigarura bo bigarura. Rero twizere yuko abari muri Canada iyi nimero ishobora kubafasha, hama mukurikirane ibiganiro abantu bakora biri kuri za YouTube, harimo ibiganiro byiza byubaka. Hariho nkiza ko uno munsi ndashiraho link abantu bari muri Canada, ahantu ni Burundi hose, muze kuja kuri iyo Zoom aho babigisha ingene amatamperama yanyameze, bigatuma dutahura na stress ikabanke, depression ikabanke, kugomba kwiyahura nabyo bikavamwo, kuko birabaho barinze babivuga mu makuru ahantu hose. Itegeko riva muri n'amashinga amateka atiza niyo nimero, nuko babona yuko ibintu bitorosha. Rero birabaho mu abantu munyumviriza ça existe, muze kuja kuri iyo Zoom rero ku mugoroba hano Vancouver, za Ottawa zo bari hafi minuit, mu Burundi zo bari 6h30 yo mu gatondo. Ndashiraho link kugira ushaka wese yinjire, kuko tutabigize gutyo byo tugora. Hama tugarukane kwa kubaho kwiwacu. Je mara nibaza nti yaba twabaho nka kujya abantu mu Burundi basangira, ugasanga ababanyi babanye neza, ibibazo bibaho muga kenshi ugasanga babanyeho neza imyaka n'imyaka kuko batimuka, nico kirafasha. Rero ugasanga natwe turi muri ville imwe, burya natwe ntidukunda kwimuka, dushobora kuba turi muri ville imwe tukayiguma mu mwanya munini, twari dukiye kumvikana tugakreya ibintu cadre imeze nk'ijya y'u Burundi. Cyamwe ibaza ino ntibabuze cyo kurya mu gihe ukora, ugacugira n'ahantu ushobora kuja kunywera agacupa nibunywa agacupa, agakafe nibunywa agakafe, ukabuze ko hahurira n'abandi. Abantu mu za Ethiopia barazifise, hari ibihugu byamaze kwiyubaka muri iyo ntambwe. Rero twizere yuko natwe abarundi, abanyarwanda twose turakora. Burya ahantu hari ububare bw'abarundi burya si bibi, ni bibi kaone exagere, muga tugiye tukayaga, muga umuntu agataha kare akibuka ko ari ibintu ajejwe gukora byoba byiza. Nuko kwarakumvise yuko Canada yashizeho nimero 988 ushobora guhamagara iyo ufite ibibazo umva ugomba kwikuraho, muga ukamenya yuko hari abantu bagwara ingwara zikomeye bo nyine byisabiye barabakuraho, amateka arabirikura kandi biranyanyaruka narabyiboneye. Hanyuma mugerageze rero muze, niyo tuzonafasha n'iwacu tumeze neza. Murakoze rero, naho utaha nizere yuko muzogira weekend nziza. Imana ibane namwe, abafite ibibazo mwihangane, mwihangaza Imana, hama nayo nyene izobarungikira umuntu ashaka kubakura muri ico kibazo, uko vyose bigiko n'abantu kandi Imana ica mu bantu, nkuko nawe ushobora kugwa ko igaca muri wowe ugafasha uwundi. Murakoze rero, naho utaha.